Wagwan, hope all is well, you guys. The only thing I can say is just drink water and come mind Queenie and do wi business, 'cause baby, I don't know, it rough over deh so. Pig cannot be a goat. A butterfly cannot be a lizard. A bird cannot be a cow. A elephant cannot be a ass. I only know to be me. And all a dem nasty, rude comment weh a tell Dewey seh how mi beat him. Unu see no beat nuh deh deh so. Nuff a unu man a kick out unu belly bottom and a beat out unu nasty bloodclaat. Unu nuh deh deh a write pon mi pussyclaat post. Who fi shame? Unu shame, mi nuh shame a mi bloodclaat self. So nuh help Dewey tek up Dewey shame and scrape up Dewey bloodclaat shame wid Dewey, 'cause mi nuh have no bloodclaat shame. A God mek mi who mi is. See mi, mi nuh come talk bout mi cuss bad word and mi praise God. Mi supposed to put God in everything. So all when mi just sin, mi haffi beg God fi forgive mi and repent to him, not to unu. So in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, none a unu cyaan tek God mouth out a mi mouth. No time. Unu cyaan stop mi. Unu coulda talk till God come. When Jesus seh you, nobody cyaan seh no. Unu tek Dewey and go and leave mi alone. Yuh nuh waan chat to mi. From morning yuh get up, yuh siddung inna di car and talk to di whole world. And from mi come inna di car and talk to yuh, yuh dumb. But do remember seh September the 10th, mi send yuh go a Dominica fi do yuh interview. And by the 16th of November, yuh get yuh status. And by the 20th, yuh reach a England. And from yuh reach a England, a bare gyal inna yuh DM. A bare disrespect. Yuh nuh waan talk to mi. Yuh nah show mi no affection. Yuh a screw up yuh face. Mi siddung, mi seh, Dewey, yuh know seh when mi get ignorant and yuh nah reach back out to mi, it will mek mi do crazy thing. Yuh see, anything weh mi do and yuh nuh like, forgive mi, Dewey. Yuh give mi yuh name and yuh cyaan give mi mi name and just low mi so. From the 25th of March, yuh come off a di plane, mi and yuh have ups and down. And yuh nuh try. All yuh do a vex shut down. Deh pon di phone. Today, one gyal mi see him pon di phone wid, and mi a seh, bloodclaat. Yuh deh pon di phone wid her around 1 hour, 1 hour talk bout, and di moment mi come and talk yuh dumb, unu move unu bloodclaat. Allow mi wid mi crazy self, mek mi stay by miself. Mi nuh waan no husband. Mi nuh waan no wedding. See, all a come no bloodclaat want mi, mi nuh want him. And mi cyaan deal wid one man weh mi cyaan get through. And if him deh round mi, him a go provoke bloodclaat mi. So Dewey, mek mi tell yuh something. Yuh see all a who siddung a line up a wait pon yuh. Mi a tell unu now, unu cyaan tek it. Mi know unu tired a mi. Mi nuh tired a my bloodclaat self. Life goes on. Every day is a different day. And from a man cyaan reach out to mi fi mi and him sort out di marriage, a yes so mi haffi go reach. Because yuh lef mi. Mi mek complain, mek complain, complain. Mi want mi, mi tired a bloodclaat. It Dewey so go, Dewey, and leave mi alone, Dewey. Leave mi alone wid mi cantankerous, miserable old self. Mi a abuse yuh. Unu shame a mi, low bloodclaat mi, 'cause mi don't shame a miself. Please, mi need peace, Dewey. Thank yuh fi di marriage. Dewey, it cyaan end now. Dewey, low bloodclaat mi, Dewey. Leave mi alone. Dewey, low bloodclaat mi, Dewey. Leave mi. Unu a confuse mi. Low mi, mek mi be by miself, man. Trust mi. Mi find love one next time again. People out deh will love mi. Mek dem love mi and hate bloodclaat mi back. Fuck that. Start over fresh. Mi a disgrace. Mi and yuh a bloodclaat disgrace. 'Cause mi put up a post and yuh write a tell mi move mi bloodclaat. Dewey, move your non-progressive bloodclaat. Dewey, mi progressive. And di progressive weh mi progressive, I want yuh be progressive. And if yuh bloodclaat hate mi for, 'cause mi a tell yuh seh yuh fi come a foreign and hold up yuh bumboclaat head, but yuh want gyal fi a tell yuh, but everywhere yuh go, yuh haffi have yuh wife. Everywhere yuh go, yuh wife itch up on yuh. Who send fi yuh come yah, Dewey? Move my bloodclaat, mi have bloodclaat fi move, Dewey. Yuh nuh have no bloodclaat fi move. So Dewey, if yuh want di internet bloodclaat war, yuh cyaan talk to mi inna di yard. Yuh cyaan talk to mi inna di talk, but yuh waan write pon internet, Dewey. See, like how yuh did put di big dirty plaster pon yuh face wid di likkle conk weh di glass gi yuh, and yuh create one big bloodclaat X side and look attention. Yuh is a disgrace more than bloodclaat mi. If people ever know who dem bloodclaat a talk bout, dem woulda seh mi a disgrace. Di two a wi is proudly bloodclaat disgrace. A Shibado video yuh send mi and seh to mi seh yuh want mi sound same way pon yuh cocky. Yuh know one drunk yuh will tek di war to di internet. And tell mi move my bloodclaat, Dewey. 'Cause when dem internet a bash yuh, yuh bawl like bloodclaat baby, Dewey. And mi haffi go pon di internet go gwaan bloodclaat bad. Yuh cyaan diss bloodclaat mi, Dewey. Pon top a weh mi do fi yuh, a waan to yuh. And that's why mi so mighty and powerful, Dewey. Because yuh tek mi fi bloodclaat grandchildren and walk over. Have bare gyal inna yuh bloodclaat ears and some land cocky bloodclaat man inna yuh ears. Yuh cyaan mek yuh own decision. Yuh cyaan talk to mi. Yuh cyaan write pon internet. Mi is a drunk and dog shit weh tear bloodclaat dead meat. Mi ready fi di bloodclaat disgrace, 'cause mi is already a walking bloodclaat disgrace di way. And anybody deceive mi and cyaan stand up beside bloodclaat mi. When di airport disgrace, tell dem how yuh cripple. And yuh couldn't stand up to bloodclaat di internet, but yuh waan come tell mi move mi bloodclaat, alright? Move your dirty, nasty, progressive bloodclaat. Yuh nuh awful more than bloodclaat. Mi tell dem seh yuh awful and disgusting, but yuh cyaan reach to bloodclaat mi, 'cause mi a woman and mi seh blood. So move your dirty bloodclaat. And mi fi seh bloodclaat. And I hate bloodclaat mi di whole a unu and gweh.